Lu ai, chyoi pra ai laban jahpawt manap hta e, kabu hpa kamung kaja mungga punra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai, Dibu Sama ngu ai ga baw kata kaw, hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Myihtoi Yeremi laika daw kaba 18 kaji 3 hte 4, shaloi ngai gaw dibu sama nta de yu wa nna, yu u, dai wa gaw tinang a htang hta amu galaw nga ai. Ga kakam hte galaw ai dibu gaw sama a lata hta ga mat ai rai yang, dai dibu sama gaw myit ra ai hte maren, dibu kaga bai galaw nga ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Myihtoi Yeremi a ten Yuda mung gaw hpyen majan laja dik ai hte mung masa shut shanut dik ai aten e, amyu masha ni mung hpara shaje naw mat ma ai, n hkru n kaja ai, hten run hten za nga ai yubak lam ni a majaw, amyu masha ni hte rau laja lana re tsinyam hkrum sha na myi pru pru ai hkrap ngu hkrap ngoi ngu ai myihtoi rai nga ai. Dinglai hkra n hkru n hkra nga ai ndai amyu a matu, myit htum myit daw dik myit ginchyum chyat nga ai ten, Karai Kasang kaw na mungga du ai gaw, rawt u, dibu sama a nta de yu wa u, dai yang e ngai nang hpe ga shaga na nngai, nga. Kaja wa shi yu wa yang, dibu sama gaw tinang a htang hta amu galaw nga ai, ga kakam hte dibu galaw nga ai. Shi a lata kaw hten mat ai, ga mat ai rai jang, shi a myit ra hte maren dibu kaga bai galaw ai, lawu kaw bai matut hti ai shaloi, hpa dibu mung n mai galaw ai ga hpe gaw, kabai agrawp kau na, kabye kau na, ngu ai masa rai nga ai. Myihtoi Esaia daw kaba 64 kaji 8 kaw, Karai Kasang gaw dibu sama rai nna, anhte gaw kagam ga Karai Kasang lata amu ni rai nga ai, nga tsun da ai. Karai Kasang gaw masha hpe ga hte hpan ai ngu ai gaw, shi a myit ra byeng shatsawm la na matu re, ngu na sharin la lu ai. Bai nna, Karai Kasang gaw masha hpe kalang mi hpan ngut ai hte tawn kau ai n rai nga ai. Dai ni du hkra hpan shatsawm nga ai lam ding yang re. Anhte gaw Karai a yupmang shingran ni re. Anhte a marang e Karai a yupmang shingran dik tup wa ra ai. Anhte gaw Karai Kasang a htang kaw na kagam ga ni re majaw, Karai Kasang a myit ra sama shatsawm la ai hpe hkam la ra na ni hkrai re. Shatsawm la na matu gaw Karai Kasang a amu, shatsawm hkam na matu gaw anhte a lit rai nga ai. Dibu sama gaw dibu hpe sama shatsawm la ai gaw, yaw shada masing kaba nga ai majaw re. Grai tsawm ai dibu langai byin wa na matu gaw, ga hpe e kabye anya manat shapri wan hte kabaw ra ai, awng ai pri ai dibu tai jang, dai kaw e hka katsi bang nna masha law law hpe mai jaw lu ai. Karai Kasang gaw shi a mungga ntsin len bang na matu shani shagu dibu galaw nga ai. Rai timung, anhte gaw galaw n hkam ai, byeng n hkam ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw, hka dibu n mai galaw jang, kaga dibu galaw na re, nampan dibu ni, yam zawn re ni, dai mung n mai galaw jang gaw, htaw nta galaw ai kaw lang ai baw, wut tawng ni, wut pa ni galaw na re. Kaga hpa mung n mai galaw mat sai ga hpe gaw, Karai Kasang a htang kaw na kabai shapraw kau na, masha e kabye kau na re. Karai Kasang kabai kau yang, gara de du mat na, anhte myit yu na matu re. Hebre daw kaba 12 kaji 7 bi daw kaw e, kawa n daru shangun ai kasha kanang nga a ta? Kaba dik ai mara langai gaw sharin shaga n lu ai, sharin shaga n hkam ai, n hkap la ai, kadai hpe mung n hkrit ai, ndai gaw galai shai wa na lam n nga sai, yawng hpam mat sai masha re. Karai Kasang gaw anhte tsawm wa na matu, lai ladat amyu myu hku na sharin la ai. Karai Kasang e sha n kabai kau yang, masha gaw aten langai kaw naw chye galai shai wa ai. Karai Kasang e nan kabai kau sai kaw na gaw, majoi mi n sa sa nna grang nga ai sha rai sai. Karai Kasang na man kaw gaw chyit si rai mat sai. Karai Kasang gaw kadai mung kabai kau ai n hkrum mu ga, Kasha Yesu hpe shi a htang hte nawng mungkan ga de dat ya sai. Yesu gaw dai htang kaw na kagam ga ngu ai shinggyim masha yawng dibu kaja tai na matu si hkam sai. Byeng n hkam ja la ai anhte salum ni kya wa na matu, Yesu a salum nri hte galun waw ya hkrum sai re. Yubak mara chyu galaw chye ai anhte lagaw lata a matu, Yesu a lagaw lata hpri dit kau ya sai. kaja ai hku n chye mu ai, n kaja ai hku nna mu chye, myit chye, yu chye, dawdan chye, anhte a baw a matu, Yesu Hkristu a baw kaw hpri kachyawp hte shaja da ya hkrum sai re. Shingran laika daw kaba 2 kaji 27 kaw, dibu sama gaw, gara hku mung byeng tsawm n mai sai dibu hpe gaw yawng agrawp kau na ahkang, shi hpe jaw sai, nga ndai gaw tara jeyang ai kaw na n lawt lu na re ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan prat, masha prat gaw kadun la mat sai. Galoi sha kadai kaning rai na n chye ai. Karai Kasang jaw ai aten ahkying ahkaw ahkang naw nga yang, dibu sama a sama shatsawm la ai hpe hkam la nna, asak ntsin hpring ai dibu ni tai ga. Dai dibu na ntsin lu hkrup ai ni yawng a myit hpe madi lali shangun nna, dibu mung pyaw, dibu sama mung arawng la nga u ga law, ngu nna ndai mungga hte tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai. Madu ra ai.